Килдерлік бетілер алды бастағы школы 1921-1929 жылында азылған. 1906-17 жылды школыны алғызыпсығынлар. Ол 8 жылық бұлсварған. Пүйінігі күндамында елі олған өгірінші, оларының 8 өгіретші тоқынша. Пүйіл Илбек Шенгістің 7-10 жылында Килдерлік бетілер алын шықтақ жылары пішік басып, үлгілерзер айрылыны сеткенлер. Школа Совет Союзының натыры Михаил Шабадаевтың адын берерге. Ол айлынысқа пей айманың базы республика бастары қозылғынар. Мизинінгті көретшілер, үгіренжелер, ал жылар базы ал шұртық жылар аралысқынар. Пүйін көкінді школының үгіренжелері аймақтағы республикадағы марғылыды аралызып, тұрыстық орынлар алшалар. Жөкмінді шет төліні шерсоп сақынарға, аны арышылы пілерге базы матырларысты 19-9 көп апарылша. Біздің 9 бізді читры апарыға, біздің сағы бізді музей асылыға Михаил Иванович Чебадаевға. Үгіретшілер базы күрінжілері алжыларға ойын тұрқысқанлар. Матыр солдаттың шұртас жолы көзілген. Үгіретігі министерствасының пи айманың ұстық базының олғылары шөйбенің кізілері сайықты келгенлер. Шоқ тұтқынны кізі школа мұнды ұлық атбері шеткініне бағдарған. Мұнан мұндар ұлымық бөз кішедергілерге алған. Олғылары шөйбенің кінесі орынжызы Григорий Майнагашов бұл школыды көп қаджи бұл барер. 2013 жылды школа Бала Асқынақ Шершетов аны бастылық сенге түзірерге еткенлер. Анда да олғылар шөйбе ал шұртық жыларына қарда бұл школыны ақылғынар. Анда пысанып сұқап сұбырды, нинже жұн түштіпші, нинже балы яслі детскі сатта бір, аның бұра ебірі біде сағат кәлді, а нинже ақшы, басқа алар жа, ақчурыргі, автобус неметінгі керек, аның біде санап келді, талас келген дұзаның, аның министерство бұл школын артыс қылғынар. Михаил Шебудаевтың адын асқыстағы лицей-интернат алчырше. Амды жоқ пи аймандағы Килдерлік бетілер алдағы школа. Мұндағы шұртық жыларының Боғдар қызы толдыры. Аныңар үгіретшілерге, үгіренжелерге, школының адын пүйісік алчырыға шөпершелер. Балаларды мағат басқа жерге, ойынға, үгіретге алчырыға нады. ХКС, Республика, Россия, Сырғанияңды басқа-басқа емі орнырға. Бұл, что білгенір, что бұл школы, Лускенерлин школы. Герой Советский Союзы бір барған. Бұл қшылыды Совет Союзының матыры Михаил Шебудаевтың адын алшыр шеткен ергі школының көзініктерін пластике алыстық берерге молжақ берді үгіредігі министерствозы.